Bisar aññí goijjóm né náki tuáñr bisar tuñí goríba? Salam alaikum. Nur Kamal bái. Aññí honó tuáñre attack gorídde noó. Toi tuáñr loi ki cómoccá óiye hoódde? Bisar aññí goijjóm né náki tuáñr bisar tuñí goríba? Ji. Toi añár bisar aññí goittám né náki onor bisar one goríba, yíanor onoráttu mani no buzó. Aró só, buzí faribá. Bisar aññí goijjí dé óile tuñí bicí hoctho faiba. Bisar? Tuáñttú gorón accíl bái yían, buijjó né? Nizor bisar nize eçé honíkka goré dé éilla insán nái. Ar tuáñr bisar zodi tuñí goijjó hoódde óile héddur hoctho no faiba. Nizor bisar nize goré dé éndilla manúic ehón agor nán nái, homi giyói. Aijja furussa fakkana fúni zaiyó ar video share goijjó. Ji, ji bái, cúkuriya. Thík asé, one cúru goró, añára fúni sai. Cúdu añálla bóli no, aró oinno oinno zará content creator asé, zará añárar nán zetará content creator asé, añára bekkúnolla faida óibo, incállah. Thík asé? Háir ocubida nái, cúru gorí de hotágan. Videor fise 3 gónta, 4 gónta guñça ek din fúddonti thaim de, 2 din. Ji, eggúa videor mazé bái guñça 2 din ki 1 mac fúddo thaim diya foribó, kessú kessú video ókkol asé. Toi éilla video loiré keén goródde itará, yián ekká añáráre clear gorí de asé, buzái do na. Fúddo thaim de, hé báiyain hítarallá yó. E video uore ekká hámaka share goijjó. Ji bái, bicí cúkuriya. Hámaka tuáñr video ibá share gorí dibo, ocubida nái. Toi one just añárar asól hotágan ekkána gorí hoói don na. Uggúa video create gorí, video ibáre hótorulla gorí edit gorá fore, híbare haça sira fore, híbare. Ji, híbare haça fore, tarfore híbare edit gorá fore, audio song laga fore, comedy voice laga fore, eçé boóut dhoilla jiníc ókkol laga fore. Boóut mehénnot lage. Í video uggúa create goitté, ebbar shooting, ebbar giya, iínor mazé bicí thaim lagi zagói. Hodún duk gorí uggúa video banaite, uggúa videor fise hodún thaim diya. Ji, bicí thaim diya fore bái video banaite. Bicí muckil, añára content creator zuún asé, uún content banaite hondilla muckil de yián content creator baade ar honíkkaye nozané. Video iínoré YouTube ottu download gorí, TikTok ottu download gorí. Ji, iínoré de asé entu download gorí loiyóre maincé oi zaga boi zaga platform mazé upload gorí diya diyó asé. Toi endilla maincóre ki gorón accíl, keén gorá foribó, añára solution nán ki faiyum de, yián ekkána gorí añáráre buzái do na. Ítarar TikTok account or mazé dhoóñr dhoóñr tarík hodin lekí di, ábi zabi lekí diyóre. Dhoóñr dhoóñr tarík ókkol diyóre, dhoóñr dhoóñr ham ókkol gorí félar. Ítara fake account kúliyóre, mani íba añárar account, íba añár ID, maincé endilla buli buzibó. Eén no né, Nur Kamal bái? Kessú views olla buliyóre, like olla buliyóre, tarár account or mazé tulé. Yián nasóiya hotá noó, yián bicí sóiya hotá, bicí zoruri hotá yián. Kiyá, tará kessú views olla buli, kessú like olla buli, ar zonor video re loizaiyóre sodor bodor gorí félar. Ar hás gorí maincé buzón zedde, ibá folanar ID félla, ibá hiyó gor ekká dahá giyé, endilla hoór. Ar zonor hók ore, nizor hókor dóil gorí eçe tulé. Sóiyi, nizor hókor nang goríyoré ar zonor hók ore engori tuldódde, yián ebbere 100 te 100 sóiyi hotá. Yián aññí mani. Toi endilla maincóre ki gorón accíl? So, yián edde limit sailé kúb corom sára hotá. Yián ekkán bicí corom sára hotá, noó ki? Yián sóiyi. Ki ar zonor estemal kiyólla goríbo? Ar hoto thík asé, mane yián hoitó sair, drawing video bano, ocubida nai. Zen copyright strike di no fare dilla gorí bano, hono ocubida nai. Mogor directly gura video download goríyoré ar mikká tulí dódde yián ki golot noó niki? ID ókkolor añáttun copyright diyoré bon gorá foijjé, video haça foijjé. Hás gorí onor video aññí bicí dekkí Nur Kamal bái, hás gorí tuáñr nombor añáttu nai. Yíanolla bóli aññí tuáñre personally ID mazé di no fari. Toi boóut zagar mazé Nur Kamal hoiyó zodi leikká asé, mogor íba óilde onor ID noó, íba óilde fake ID. Te endilla aññí bicí dekkí YouTube mazé to noó, TikTok or mazé bicí asé. Toi areggúa dekkí de tuáñr Facebook or mazé uggúa dekkí. Tóile ehón yían aññí saiyí de hás gorí ba try gorí saiyí de íba tuáñr account noó, ar zonor account. Mogor soladde tuáñr sompoinno diyoré. YouTube ottu download gorí gorí, TikTok ottu download gorí gorí, ar zonor TikTok or mazé tuli. Ji bái, no fúnein. Tuñí hoófan, nizor hók ore de asé, nizor hók buli hoiyóre tulé duwa. Buijjó niya? Háir, añár video boóut zone tulé de asé, nái de noó. TikTok ot, YouTube ot, dóro YouTube ot to añára tulí, TikTok ot de Facebook or mazé. Ar uggúa manúic asé, aññí video dhaliyóre 1 minit ói no tor íbar Facebook or mazé upload ói zagói. Ocubida nái, añára banai dé endilla gorí video content creator goró. Mogor kemerar fisóttu zaiyóre tuñí honódin thiañ hamai faittá noó. Kemerar muúntu aa foribó, muúntu aiyóre tuáñttúne kessú acting zana foribó, tuáñttúne kessú hotá maincóre hoó foribó. Toi tuñí ki faiba? Fol faiba. Yá eddúror mazé fol faittá noó óito. Buzí faijjó né? Háir, aijjar video eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.